Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dena parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittejavimocanāya sabbapātuvihārāya esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dena parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittejavimocanāya pātuvihārāya yassa yasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa denassa parāyaṇassa karaṇaṃ hotu nassa yassa khamati. So bhāseyya. Dutiyampi iddhāpāṭhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena anantarikaṃ parittaṃ dānaṃ dena parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittejavimocanāya pātuvihārāya yassa yasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa denassa parāyaṇassa karaṇaṃ hotu nassa yassa khamati. So bhāseyya. Katiyampi iddhāpāṭhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverabhibhāvataṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dena parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittejavimocanāya pātuvihārāya yassa yasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ Saṅghānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa sīlassa parāyanassa caraṇānaṃ so sukhassa yātrā nekkhamati so sāseyya. Tato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyiko paritto dāno lābhino parāyano khammati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Tato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno līno parāyano khammati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Tato saṅghena ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno līno parāyano khammati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi.